Kuthiwa ahamba amadoda ayenyangeni ayothi, hey baba, sesihlupheke kakhulu, izulu alini kule ndawo, asazi senze njani. Kuthiwa yabanikeza-ke inyanga umuthi, yathi hambani ushunqise entabeni, masinoshunqisile bese niyahamba nelokhunjana nemfuleni nemvu, nifike nilokhunjane niyihlinzele khona bese niyishiya khona isiyinyama. Kuthiwa leli bandla malihamba-ke la, malifika malihamba liyithole ngempela imvu, malithi leyihlinzi imvu, malifika emfuleni liphathwe ukushawuka, liyibona isikhuluphela isiyimanzi ithe te. Kuthiwa hawu, lathi ibandla ngeke, uzosibona ngani, uzosibona ngani lapha ukuthi-ke lesijike nayo lapha imvu. Kuthiwa lapha kuthiwa bathi befika nayo inyama emakhaya beyipheka, kuthiwa laseliyishayile, kuthiwa layinetha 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 layinetha. Kuthiwa babethi mabethi bagcina sebehamba bobuza kuyinyanga kwenze njani, abanye ukuthi abantwana bangene kuwo futhi yaxoxa indaba yakhulunywa, yathi inyanga ngifuna imvu la. Basuka lapho-ke igama lokuthi mangabe kuna izulu imvula, ngoba yayile ukuthi inyanga ngifuna imvu la, ithi ngifuna imvu la ngoba nina nithe imvu nizoyishiya emfuleni, anangayishiya. Hawu, kuze kube namhlanje mangabe lina nje abantu bathi hawu saze safa imvula, bekhumbula leya mvula.